hala taring koira kethom arni nilita sehut nilibang abe nilirong cuyun dokok nili masa kurusar asi nili cethekon de damat mistri tum teklem ke chok che dokok lo nili so kam dokok matse lase api news along ba baturi long theklong lo son akam ke chok che hasol news ni li che theklong lok pen ni ta di maklong anang humri lo che theklong lo alang ka hok lo la ke ni ta isi ke chok che dokok lo la pen patumi tuma emisisar amat se iem sarma se diuping maslai sarma se dak terang nokor karirong farpia hem adimaklong anang humri lo lapen nilitum chetong dun lo akam kontreke nilimar lo nilimen bidasing tok bi lapen ni tumbang ini kaci rabdu pualang li lo lang li rup sing terang lo sin tumbang ini tum ta tegon der mase ake chok che ni tum ta dokok lo lase non e pranga bang gilam penap ba penap dik pen stame la non alom ke tumi dik bang ke arwe jangdut ayok se hormuda wan the khadat lo lase laso hem kapat tangi phan penap dik pen ni tum ako mistri che wan se samti pen chenglok arlong pen chenglok semen pen chenglok che wan thu pu se nilitum cecak lo lapen hala karirong farpi amen pen hemasika poisa nang kele haso poisa ta nilitum anta sikai sita ulai lela lake ekanong se nonta thavet lase nitum pini dak news se pi bangke lase penap pen nitum mesen pen ke klem pasun ponji phase nitum arpu Lupa. Kasi ilitum tumi nang kahumri abang ke alang li iyam sar. Ta mesen nangji tuse alang li MSC sar mondol pencenglok, mondol president secretary pencenglok, la pen VDC chairman pencenglok, alang li tum adimaklong nang humri se alang li tum mesen ni pu laan kali gang raport same dak anak kau humri report tu me MSC IM sar phanta nilhin pen chorolo lase pini pen ana bangke di tumbang hini ke mesanjia phanse burwa pi MSC sar phan chorolo apna nilitum bahini pualang lipen sini tum claim rapet lo lapen nitum dani libang kabe ajo ini pen dudam ke hiluwing ajo ini pen thek dun de tamat nitum ta mistri tum sondo claim ne la bang nitum chini ne la se api bang ke kangre det wa putha kalong abang ke nilitum andu se mi sen pen aku claim tu po em sar sta me bang lo lapen mondol committee tum President Secretary VDC Chairman tum stame wanglo ni tum ke chak dun lo tum mi stame misen pen kam beklem ni panin tum bor ipo na sini tum mahini pu alang li bidasing tok bi pain me cerap rapet kam bangke klem rapet po rasi misen je panin tum bor ipo kardo